Jedan svečani pozdrav svim lovcima na praznične filmske naslove. Ja sam Dušan i nismo se vidjeli od prošle godine. Nadam se da vam je doček bio spektakularan. Ja sam svakako uživao praveći tu atmosferu onako kako treba da bude. I eto, dao sam samom sebi jedan nemoguć domaći zadatak da posle 3 godine napravim prostor u kome dočekujem novu godinu još svečaniji i blještaviji nego što je bio. I opet treba imati u vidu da sam ja neko koji je odrastao na filmove kao što su Sam u kući, Deda Mraz, Čudo u 34. ulici, Divan život i sve to sigurno nije uticalo na mene da postanem osoba kakva jesam. Zar ne?
Nadam se da vam je bilo zabavno i da ste uživali onoliko koliko sam ja uživao dok sam sve ovo pripremao i da vam je sve ovo blještavilo i raznolikost pokazalo te sposobnosti koje ja uvijek čuvam za ovo doba godine. I uglavnom iskoristit ću isto priliku da vam dam par preporuka za filmove koje nisam ranije gledao, kao što su, na primjer, 12 dana badnje večeri sa Kelsey Grammerom i Spencer Grammer, njegovom ćerkom, koja je, da kažemo, jedna zanimljiva obrada dana mrmota, Groundhog Day-a, gdje imate čovjeka koji je jedan biznismen koji je samo posvećen tome da prikupi što veću količinu novca, razmišlja samo o svojoj kompaniji, nema mnogo vremena za praznike, a nažalost ni za svoju porodicu. Tako da, nakon jedne neobične nesreće, završava kod Deda Mraza koji mu daje 12 šansi da popravi sve i da otkrije koja je prava suština Božića i tog božićnog duha. I nakon toga se njemu svaki put resetuje dan, gdje on gubi glavu pokušavajući da dokaže da je zaista spreman da pokaže kakva je stvarna osoba i da je razumeo kako treba da funkcioniše prava ta božićna atmosfera. I to bukvalno gubi glavu jer ćete vidjeti šta se sve dešava sa njim. Tako da je jedan vrlo zanimljiv TV filmčić koji bih preporučio da pogledate iz 2022. I iz 2024. znači novi film je Dear Santa sa Jack Blackom u jednoj veoma neobičnoj ulozi, s obzirom da su se ovdje opet vratili braća Farrelly sa kojom je imao priliku da sarađuje u filmu Shallow Hal, tako da posle toliko godina, čak 25, imamo priliku da ih opet gledamo zajedno. Tako da je bilo interesantno uz taj prepoznatljivi humor braće Farrelly da posmatramo sa Jack Blacka onako kako je sav razuzdan, a celokupna priča se vrti oko dečaka koji zbog malog problema sa disleksijom umjesto Dear Santa napiše Dear Satan, tako da to pismo sa tim božićnim željama završava dole u paklu i nakon toga se pojavio Jack Black koji mu daje 3 želje. Naravno, ja bih mnogo više voleo da se meni obrati Elizabeth Hurley, takvu đavolicu je teško odbiti, ali eto i Jack Black je bio izuzetno zabavan, također ima nekih veoma zanimljivih emotivnih trenutaka i kako bude film odmicao vidjet ćete koliko sve to veoma zabavno i praznično izgleda i naravno ima i jedan interesantan preokret pri kraju filma gdje ćete vidjeti jednu isto poznatu filmsku zvezdu koja je ranije isto imala priliku da sarađuje sa braćom Farrelly, a ima i tu prepoznatljiv kraj u jednom morbidnom, neobičnom stilu kako braća Farrelly znaju da rade. Tako da, iako su ocjene prilično niske, preporučujem da pogledate. Fino i zabavno, tako da iskoristite priliku dok su još ovi praznični dani. Uglavnom, to bi bilo sve što se mene tiče. Ja vam u 2025. želim divan život, da vam se čuda dešavaju u svakoj ulici i ostanite verni samima sebi, nemojte biti sami u kući osim ako to ne želite. Uživajte, budite zdravi, srećni, raspoloženi, a mi se vidimo uskoro i srećan lov!